Disna praxeri fu gona fesi, numero 10. A vierde pisi fu den 5 fondamenti fu tru gona fesi. Sana den 5 fondamenti. Dat na 1 gezin, 2 educatie, 3 samenwerking, 4 leiderschap, 5 ondernemerschap na werkethiek. Je kan actie schrijven voor san ede den 5 disi. Wel, volgens mij, dan is dit op 5 voor expressie. Je kan agree aan mij. Maar je kan potrassen in een lees. Zo leki, gezondheid, veiligheid, huisvesting, infrastructuur. Na sani sande ook to prespari gitru gona visi. Maar je kan zien to lek randvoorwaarden, sambe moest dekaba. Ook to je kan kinki afvallen in een lijst. Voor exempel, je kan poti leiderschap op tweede pressie. Ja toch? Wel, afideo di sina abra fundamenti fo. Leiderschap. Sana leiderschap. Dat na de leider. Het leider zijn. Want definitie san defini in differenti bakaratonga wotu buku. En suma na een leider dan. Dat na een sma sang etiri. San de lek fesiman. John C. Maxwell take so mooi. Wan leider na awang san sabi apasi. Ego apasi en sorry apasi. Abra leiderschap je abi 2 differenti grondpraxeri. Sa deflesi in Matthäus 20 voor a Bijbel. Dat na wang leiderschap voor dini, in bakaratongo dienen of dienstbaar leiderschap, pe a focus te tap sambungi de wang onder a leider. A basis jana lobby. En dis de a Bijbelse grondpraxeri voor leiderschap. 2. Leiderschap voor rikeri abratrawan. In bakaratongo overheersing. Pe a focus no de tap sambungi den trouw den wan onder a leider. En pe lobby no de le passes. Maar pe de wan onder a leider moest dini eng. En pe a focus de tap dusani door trouwen. Getting work done through others. Dis na a grondtapu grondpraxeri voor leiderschap. Bij leiderschap deel ik een middel voor manipuleer, gebruik en controleer de man onder een leider. A verschil voor een leider en een manager no de altijd zo kring. En differenti denken de. Zo leki, wang, a focus voor een manager, de moro tapsa en schrijven edu. Ala die a focus voor een leider, de moro tapsa de wang onder in edu. 2. A focus voor een manager, de moro tap prestatie. Ala die a focus voor een leider, de moro tap de wang onder in. En 3. Een manager edu sani boom. Ala die een leider edu bonsani. Maar me kuno broya. Tewi etaki abra leiderschapelijk fundamenten voor trugona visi. Dan ai go abra boom leiderschap. In this video wotak morofara abra sano de boom leiderschap. Boom leiderschap, fout leiderschap, route en les voor fout leiderschap en sawi moest doen. Sang no de boom leiderschap. Je no de wan boom leider, omdat voor die je afvoer money en voorus mij angana you. Je no de wan boom leider, voor die je no wan ogrisma en sma efrede you. Forma ogrito. Je no de wan boom leider, voor die je man takiboom. Of je de populair. Sabitak populariteit kan mikis mafadong. Voor exempel, zo man de zo populair dat de no sabi schrijven om een piki de verwek na so many vrouw. Afrop to voor dat na piki sa e gros ondropa in de libi. Een problema in alibi makandra. You no tron dagutok.
You de wan bun leider. Voor die, je de in leiderschappositie. Of je abi leiderschap verantwoord. Desan disi, no de marki voor bun leiderschap. No, ano deso. Sana bun leiderschap dan. Wan bun leider, na wans ma di sabi o ting en fafki leiding. En die echare wakaso an fasi. Na wans ma sang etek verantwoord. Alla die ai kiden grani na de wan ondro eng. Bun leiderschap is sorry in schreef pas, te sani ego moeilijk. De situatie de complex. Pesani no de zeker en kring. Wan bun leider de integer. Dat wan taki. Ade wan jajasma. Sang no abi kibri agenda. En sano def bay. Abi visi de ook to prensparigi bun leiderschap. Un fos video na abrafisi. Ina ala de libiere moro dat wan bun leider abi de juiste kwalificatie en competentie voor leiderschap. Mek we gebruik dat voor horen simpel. Sobu, bun leiderschap na te wan leider abi de juiste kwalificatie en competentie en ai focus moro tap sambung ki de wan ondro in. Dat wan taki. Bun leiderschap naar leiderschap voediening. Sana slecht of fout leiderschap? Fout leiderschap naar leiderschap voor rikeri abratrouwen en of leiderschap bij een leider nog op de juiste kwalificatie en competentie. Leiderschap voor rikeri abratrouwen is stimuleer frustratie en takrumaniri naar de wang onder een leider en make ding tegen een leider. Leiderschap zonder de juiste kwalificatie en competentie drape een leider no sabi en of no etiki en verantwoord toe. Dat nou een situatie pe een leider leidt naar een lange ei, presverleid naar een chateau ei. Dat want taki, een leider schreef de in katibo voor een leiderschap. Zo een leiderschap de wan hebi wan last gi alasma. Fout leiderschap na wan takursiki in wan libi makandra. Dat kan mikisma e libi soso giden srefi. Na zo'n fasi, wan libi makandra na nga furugudu kan pina. Fout leiderschap e mikisma lasi hopu. Oorzaken, route voor fout leiderschap. Toeprinspari route de voor fout leiderschap. Wang, sma e kiezen zo'n lezi gi fout leiderschap en contra bun leiderschap. Zo'n situatie de lezen in nummer 14 voor de Bijbel. Bij de Hebreeuws ma, bij wanneer een leider voor Tjardingo Bakana Egypte in Katibo. Pres voor Mozes, Sangado ben poti voor Poerden voor Katibo. Zo lezen, sma ik kiezen die leiders aan het Tjardingo na ondro in Katibo. Eyerebon. Toe. Voor lezers maar een betere kwalificatie en competentie, no wanitron leiders. En no e potentiële kandidaat voor leiderschap. Alla die trouwen, zijn no de inappressie en no abibum praxeri en meki alla moeite voor tron leiders. Zo'n situatie, we lezen in rectra 9, pe abimelek voor tronkonu voor zieken, kiri sebitinti afobrada voor een. Abimelek bij de wan pikin voor Gideon, one of de richters voor de Hebreeuwsma. Dat de lezen in rectra 16 en 18. Les voor fout leiderschap. Zou ik leren voor atori voor Abimelek. Wang, smasa edu bumuroko, no vertrouwen, no wani bemoei na leiderschap. Na trasi, ade wan grani vertrouwen leider, gide wang, sano abi bum praxeri. Ala di dat kan charla si gide libi makandra. Tu, smasa suku makti, altijd is schakel trouwen uit. Sabi kan woroko betre na nga amakti. En 3, a angry gi makti voor asma, no is stop de asma dat ifeni makti.
maar ai komoro tranga. Abimelech tef kaba no ben abi makti moro, maar makti ben abi Abimelech. Dat jaar dedegi eng en ook to bijna kaba voor afvallen voor zieken. Zou je moest doen? Voor abi boel leiderschap, wie allemaal moest ik verantwoord doen. Dat want taki, de wang naar een betere kwalificatie en competentie voor leiderschap, moest podden schrijven voor troonleiders en a volk moest kraken den baka. Wan bigima in strana meneer Lloyd Reed betaki. De wansa abi moest sabi disi. Tak, if de omgeving dede, de edede toe. Tesofara. If you elibi so giu strefi en je omgeving dede, you edede toe. Giu een betere libi makandra en gi true gona fesi, bo leiderschap de tranga van odo. Dispende, praxeri fu gona fesi. Nummer 10. Leiderschap. A vierde visie voor de 5 fundamenten voor true gona fesi. Een programma voor ASA training en coaching.